ជំរាបសួរលោកអ្នកនាងកញ្ញាប្រិយមិត្តអង្គជំរុញជំរះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសកម្មភាពពិភាក្សាដេញដោលតទៅទៀតហើយនៅព្រឹកនេះមុននឹងចូលដល់កិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសួរចម្លើយជំរាបចោតពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអង្គហេតុនៃការបង្កើត មន្ទីរស21នឹងគុកនៅតាខ្មៅនោះអង្គជំរះសូមប្រកាសនៅសេចក្តីសម្រេចមួយស្តីពីពន្យាពេលកំណត់ក្នុងការសម្រេចលើការដាក់លើការស្នើសុំឲ្យដោះលែងជនជាប់ចោតនៅក្រៅឃុំនៅថ្ងៃទី1ខែមេសាឆ្នាំ2009 អង្គជំនុំជំរះសាលាដំបងបានទទួលសំណើផ្ទាល់មាត់របស់សហមេធាវីការពារក្តីស្នើសុំឲ្យដោះលែងជនជាប់ចោតនៅក្រៅឃុំអនុលោមតាមវិធាន 82.3 នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអង្គជំរះសាលាដំបងត្រូវសម្រេចឲ្យបានឆាប់តាមដែលអាចធ្វើទៅបាននិងនៅក្នុងគ្រប់ករណីទាំងអស់ត្រូវសម្រេចក្នុងរយៈពេលមិនឲ្យលើសពី 30 ថ្ងៃ បន្ទាប់ពីទទួលបានពាក្យសុំដែលផ្ទាល់មាត់ឬលិលាអសរលើកលែងតែមានកលៈទេសៈពិសេសដែលតម្រូវឲ្យមានរយៈពេលយូរជាងនេះអង្គជំនុំជំរះសាលាដំបងក៏សម្គាល់ឃើញថាសំណើសុំឲ្យដោះលែងបានធ្វើឡើងដោយផ្អែកលើការចោទប្រកាន់ជាច្រើនដែលក្នុងចំណោមការចោទប្រកាន់ទាំងនោះ មានការចាត់ប្រកាន់ដែលថាការឃុំខ្លួនជនជាប់ចោតត្រូវបានពន្យាពេលដោយមិនត្រឹមត្រូវនិងថាការឃុំខ្លួននៅអង្គជំរះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាគឺជាការបន្តការឃុំខ្លួនរបស់តុលាការយោធាដើម្បីវាយតម្លៃលើការចាត់ប្រកាន់ទាំងនេះអង្គជំរះសាលាដំបងយល់ឃើញថាអង្គជំរះត្រូវពិនិត្យមើលសំណុំរឿងរបស់តុលាការយោធា នៅថ្ងៃទី26ខែមេសាឆ្នាំ 2009 តាមជាលក្ខណៈការិយាល័យរដ្ឋបាលអង្គជំនុំជំរះសាលាដំបងបានស្នើសុំតុលាការយោធាឲ្យផ្ដល់សំណុំរឿងទាក់ទងនឹងការឃុំខ្លួនជនជាប់ចោតដោយតុលាការយោធា សូមកែតម្រូវវិញនៅថ្ងៃទី6នេះនៅថ្ងៃទី6ខែមេសានៅថ្ងៃទី6ខែមេសាឆ្នាំ2009តាមរយៈការិយាល័យរដ្ឋបាលអង្គជំរះសាលាដំបងបានស្នើសុំតុលាការយោធាឲ្យផ្ដល់សំណុំរឿងទាក់ទងនឹងការឃុំខ្លួនជនជាប់ចោតដោយតុលាការយោធានៅថ្ងៃទី10ខែមេសាឆ្នាំ2009អង្គជំនុំជំរះសាលាដំបងទទួលបានច្បាប់ចម្លងសំណុំរឿងរបស់តុលាការយោធាពីការិយាល័យរដ្ឋបាល ឯកសារសំណុំរឿងទាំងអស់ត្រូវបានសរសេរជាភាសាខ្មែរនិងត្រូវបានស្នើសុំឲ្យបកប្រែភាសាអង់គ្លេសនិងភាសាបារាំងផ្នែកបកប្រែបានជម្រាបមកអង្គជំរះសាលាដំបងថាការបកប្រែឯកសារទាំងនេះជាភាសាអង់គ្លេសនិងភាសាបារាំងនឹងត្រូវបកប្រែរួចនៅថ្ងៃទី15ខែឧសភាឆ្នាំ2009លើសពីនេះទៅទៀតអង្គជំរះក៏សម្គាល់ឃើញថា សហមេធាវីការពារក្តីបានដាក់ឯកសារជាលិលាអសរដែលគាំទ្រដល់ការស្នើសុំជាភាសាខ្មែរនិងភាសាបារាំងនៅថ្ងៃទី10ខែមេសាឆ្នាំ2009ពលគឺ10ថ្ងៃបន្ទាប់ពីការស្នើសុំលើកដំបូងជាចុងក្រោយអង្គជំនុំជំរះក៏សម្គាល់ឃើញថាមានការឈប់សម្រាកមួយសប្តាហ៍ចាប់ពីថ្ងៃទី13ដល់ថ្ងៃទី17ខែមេសាឆ្នាំ2009និងការឈប់សម្រាកនាពេលខាងមុខ ចាប់ពីថ្ងៃទី1ដល់ថ្ងៃទី15ខែឧសភាឆ្នាំ2009ក្រោយពីទទួលសំណើបកប្រែសំណុំរឿងតុលាការយោធាភាគីនានាមានរយៈពេល10ថ្ងៃដើម្បីផ្ដល់មតិយោបល់របស់ខ្លួនហើយដូច្នេះដើម្បីផ្ដល់ឲ្យភាគីនានាមានរយៈពេលគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីឆ្លើយតបនិងរយៈពេលគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ឲ្យអង្គជំនុំជំរះចេញសេចក្តីសម្រេចដោយផ្អែកលើព័ត៌មានគ្រប់គ្រាន់និងមានមូលហេតុ
អង្គជំនុំជម្រះសម្រេចថាកលតិសៈមានអធិភាពដែលតម្រូវឲ្យមានការពន្យាពេលវេលាចេញសេចក្តីសម្រេចឬការស្នើសុំឲ្យដោះលែងជនជាប់ចោតនៅក្រៅឃុំបានចំនួន 45 ថ្ងៃទៀតអង្គជំនុំជម្រះនឹងចេញសេចក្តីសម្រេចឬការស្នើសុំដោះលែងជនជាប់ចោតនៅក្រៅឃុំនៅថ្ងៃទី 15 ខែមិថុនាឆ្នាំ 2009 ជាកិច្ចបន្តទៅនេះសូមប្រគល់វេទិកាជូនទៅលោកចក្រមយ៉ាសុខុនដើម្បីបន្តសួរសំណួរដល់ជនជាប់ចោតសូមអញ្ជើញលោកចក្រមសូមអរគុណលោកប្រធាន Monsieur le Monsieur le président Je pense qu'il y a eu à nouveau une difficulté d'interprétation hier soir. Après avoir fait le point avec l'accusé, je souhaiterais qu'on lui demande de repréciser ce qui a été dit concernant les relations horizontales et verticale. Qu'est-ce qui a été dit en khmer et qu'est-ce qui est traduit? Souhaiterais que on revienne sur cette question. Yes, thank you, Maître Roux. I just want to comment to the accused that it would be very helpful for translation purposes if he were to go very slowly and to keep his answers short and not give a lot of examples. Would you be able to try to do that? លោកហ្វ្រង់សូរូនៅតែមានការបំណងចង់ឲ្យគាត់ឆ្លើយបញ្ជាក់ឡើងវិញអំពីប្រព័ន្ធនៃការគ្រប់គ្រងតាមខ្សែបណ្ដោយនិងខ្សែទៅទឹងទៀតទេ ដោយការដែលគាត់លើកឡើងពីម្សិលមិញគឺគាត់បានលើកឡើងយ៉ាងច្បាស់លាស់ជាភាសាខ្មែរអំពីយន្តការនៃចំណាត់ការ តាមប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងតាមរយៈខ្សែបណ្ដោយនិងខ្សែទៅទឹងនៃកិច្ចការជំនាញនិងកិច្ចការគ្រប់គ្រងរដ្ឋប៉ុន្តែដោយសារភាពច្បាស់លាស់នៅក្នុងការឆ្លើយគាត់បានលើកនៅឧទាហរណ៍ដែលយកឯកសារពីសំណុំរឿងលេខ 02 មកឧទាហរណ៍រហូតដល់ខាងតំណាងខាងសហប្រជាជាតិគាត់បានលើកឡើងពីបញ្ហានេះដោយហេតុផលនៃឧទាហរណ៍ទេ ពុំមែនជាឯកសារផ្ោះតាងសម្រាប់យកមកដេញដោលនៅក្នុងអង្គហេតុក្នុងរឿងនេះទេដោយសារមូលហេតុនៃការបកប្រែខ្ញុំមិនច្បាស់ទេប៉ុន្តែជាភាសាខ្មែរគឺមានន័យច្បាស់លាស់នៅក្នុងការបញ្ជាក់នៅអ្វីដែលជាការបង្ហាញហើយមានឧទាហរណ៍ជាការបញ្ជាក់ដើម្បីឲ្យការបង្ហាញនេះគឺច្បាស់លាស់ប៉ុណ្ណោះទេប៉ុន្តែគឺមានការភ័ន្តច្រឡំថា
Oui, Monsieur le Président, je souhaiterais que l'accusé reconfirme sa déposition sur la nature des relations dans le Kampuchea démocratique et dans les systèmes de sécurité. ในยี่อ่อยจำให้พิเศษในเปลี่ยนนี้คือการเงียสันติสุขนี่มันได้บันทึกตามสายตัวตึงตีมันได้ตลอดสักมันสมัยคำเชื่อถักคำมันจะลำหมดทีกับปัญหาปรึกมันนี่เมื่อทีวีกาเปียถ้าสิ่งใดบอกปลายจีเพียสาบรังทำเมียงกาเตะต้องสายตัวตึง โดยฉะนั้นคำสมบัญญัติในเปลี่ยนนี้ถ้าเมียนการเตะต้องตามสายตัวตึงตีเฮาที่ห้องได้คำคำเลิกแต่งบรรณานี้คือดำบิบัญญัติถ้าเมียนแต่สายบรรดาคือปีซอมาพิมุ้ยตื่นเลิกให้ปีเลิกแต่ภูมิเพียหรือก็ปีเลิกนุ๊กตื่นมันตีเซ็งเซ็งทิศหนึ่งกองปลอบเซ็งเซ็งทิศนึกพนมปิง นี่คำสมโลกอุทิศให้ใครสำหรับเอาเว้นคือคำจ้องบัญญัติหาการเงียสันติสุขระบบกรรมปฏิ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 ปฏ
Chơi lúc chợ cầm giao tài khoản bắt to lúc dòng bán miền bắc nhá xong chơi lúc dòng bán. Oui,
Je souhaiterais qu'on soit particulièrement clair sur ce point, puisque pour moi, c'est complètement l'opposé de ce que j'ai entendu hier. Exactement l'opposé. Donc, j'aimerais savoir s'il s'agit véritablement d'une erreur de traduction ou s'il s'agit d'un problème de compréhension ou d'un problème de cohérence dans les propos même de l'accusé. Donc, je souhaiterais que soit vérifié la teneur des transcripts en khmer. Entendu hier, c'est qu'il y avait des possibilités de communication horizontale entre de centre de sécurité à centre de sécurité. Et aujourd'hui, ce que je comprends, mais peut-être aussi est-ce compliqué à comprendre, c'est qu'il n'y a que des communications horizontales, c'est-à-dire dans un sens hiérarchique. Il n'y a pas de communication possible au niveau horizontal. Monsieur le juge, si j'ai insisté sur cette question, c'est qu'elle a été longuement débattue chez les juges d'instruction, et que chez les juges d'instruction, vous le retrouverez dans les procès-verbaux, l'accusé a toujours dit qu'il n'y avait aucune communication entre les différents centres de sécurité, que tout se passait de manière verticale, c'est-à-dire du bas vers le haut. Nous avons eu de longs débats chez les juges d'instruction. J'ai donc été surpris, comme vous hier, dans mes écouteurs, d'entendre le contraire. Et je crois que le procureur a eu la même surprise que moi. Alors, je voudrais juste vérifier, comme vous, que disent les transcripts hier. Ce n'est pas ce qui a été dit au stade de l'instruction, c'est ce que l'accusé a pu dire hier à l'audience. សូមអញ្ជើញលោកចក្រមយ៉ាសខុនបន្តការងារ ជាលិខិតដែលពុំមានចោះត្រាឬហត្ថលេខាទេតើលិខិតនោះជាលិខិតអ្វីហើយលិខិតនោះមាននៅក្នុងសំណុំរឿងទេជំរាបប្រសាសន៍លោកប្រធានលោកកក្រំលិខិតនេះជាសេចក្តីសម្រេចចិត្ត របស់អាចិន្ត្រៃមជ្ឈិមបៈលិខិតទាំងពីរនេះសហប្រិយអាញាក៏ប្រើនៅក្នុងដីកាសន្និដ្ឋានស្ថាពរសហចៅក្រមស៊ើបអង្កេតក៏ប្រើនៅក្នុងសេចក្តីបញ្ជូនសំណុំរឿងមកជំនុំជម្រះ ខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតពេលវេលាមើលសំណុំរឿងនេះជាលេខ OAN ជូនលោកចៅក្រម
Your Honor, if I can assist with the document number and the ERN numbers in all three languages, and the accused is correct. It was part of the case file. It is part of the case file. It was filed in the introductory submission, the final submission, and the closing order. It is document introductory submission annex C, document 6.3, I'm sorry. And in Khmer, the ERN number is 0003136 to 3142. In English, 00182809-814. And in French, 00224363-367. And perhaps I can give also the title of the document in English, which is Decision of the Central Committee regarding a number of matters, and the date is the 30th of March 1976. And in relation to the other document, if Your Honours would give me a moment, we can provide the same information for that. Peut-être pour celui d'octobre, les références en Khmer, 3019108 jusqu'à 3019126. Sous votre contrôle, Monsieur le Procureur. Et en anglais, c'était un draft de traduction. Donc en anglais, le numéro ERN 00183393 jusqu'à 00183408, mais avec la mention draft. Je n'ai pas de version française. We have the French translation ERN of 00292868 to 00292886. And this is introductory submission annex C, document 13.2.
តើលោកអាចបញ្ជាក់បានទេថាមន្ទីរសន្តិសុខនៅក្នុងរបបកម្ពុជាធិបតេយ្យមានប្រមាណប្រភេទហើយមន្ទីរស21នេះចាត់ក្នុងប្រភេទណាដែរ ជំរាបសាសលោកចៅក្រមនៅពេលដែលខ្ញុំចូលមកដល់អវតកនេះមន្ទីរសន្តិសុខផ្សេងទៀតក្រៅពីស21ខ្ញុំស្គាល់តែមន្ទីរសន្តិសុខកំពង់ធំមួយប៉ុណ្ណោះដែលប្អូនថ្លៃខ្ញុំវាកាន់កាប់ក្រុមការគ្រប់គ្រងរបស់ភូមិភាគ កណ្ដាលខ្ញុំស្គាល់មន្ទីរសន្តិសុខនេះច្បាស់ពីព្រោះនៅថ្ងៃ1ខែមករា1976ខ្ញុំជូនម្ដាយខ្ញុំត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញ ខ្ញុំចូលអាមន្ទីរសន្តិសុខនេះពីព្រោះក្នុងឋានៈជាបងថ្លៃវាចូលទៅសួរប្អូនថ្លៃទី2មន្ទីរសន្តិសុខដែលខ្ញុំស្គាល់គឺមានតែមន្ទីរសន្តិសុខតំបន់ 32 របស់ភូមិភាគនិរដីចាស់ដែលហៅថាបច្ចឹមថ្មីដែលក្រោយមកហៅថាបច្ចឹមដល់ក្រោយមកបានខ្ញុំដឹងថាអាមន្ទីរសន្តិសុខនេះឈ្មោះមន្ទីរ99បានជាខ្ញុំស្គាល់ពីព្រោះមេឲ្យខ្ញុំបញ្ជូនឈ្មោះហមអ៊ីន ឲ្យបញ្ជូនឈ្មោះហមអ៊ីនទៅនៅនឹងបន្ទីនោះទទួលទោះតទៅទៀតជាពាក់កណ្ដាលនេះមានទោះសរុបមកមុននឹងចូលមកដល់អវតកនេះខ្ញុំស្គាល់មន្ទីរសន្តិសុខផ្សេងទៀតក្រៅពី21មានតែ2នឹងឯង Je voudrais être sûr qu'il n'y ait pas encore un problème de traduction, parce que je viens d'entendre à deux reprises que l'accusé a indiqué qu'il ne connaissait que deux bureaux de sécurité avant d'arriver au CETC. Est-ce que c'est bien ça ou est-ce que c'est avant d'arriver à... C'est ce qui a été dit? Vous avez dit ça? Avant d'arriver au CETC, vous ne connaissiez que deux bureaux de sécurité? Je me dis pas ça, l'autre,
nhiệt tham muốn mọc đồ tổ lạc ca mì lý tế của bạn đấy. Xung bình chạy bằng thêm thả. Xung bình chạy bằng thêm thả. Khâm sức có là mình tin có bà đập bằng xung tố. Mình tin có bà đập bằng cầm bằng thống. Màu bị bọn thái khiếm biết càng cắp là ngôn. Đôi chân này khiếm máu khâm chốt từ xua sọc tục bọn thái khăn nông thả nạ chi ai cái chuẩn. Cái lời ca. Tí bì. Mình tí mô cậu sập bụng bún. Chia bình chia rộng bọc lục rù xôn xên mê khá nhóm. Áo bình chún nhạc đèl rộng cổ nâu mình tí đọc bay ní. Từng nơi khăn nông mình tí mô cao bẩm buồn. Nếch chỉ bình chia rộng bọc mế để khiếm thuê tàm. Xong bình chạy thả. Mô đọc bấy vì nơi tay chỉ ông gặp hiếp rộng bọc mình tí phùm phía bị xe. Hai một chốc thơm tháng ngày xàm sắp mị nía, xàm sắp mê xá, mà bọn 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 rồi chết sắp rắm. Đại lạc hình bình chún, nghĩa tốt bà mà nghĩa bị bình nhãn nâng tư tì nông tam bình chìa. Ai chẳng nạy mình tìm mô cao bọn bọn khi mình tăng bị đào máu, hai cái tầm là cao lò hốt to màu tiệt. Vì chìa cảm ơn sức rộng bóc phù mì phía bạc chầm. Đôi chân này bạch đòi lại bị khí nìa, khí miên sai tệ tôn rồi từng đề. Nếu quân toàn ban bình chạy tha mình tì so mà phây mùi ní chùm nát thân ạ. Nông vật phết nạ đấy. Chùm rịp bà xa lục chạy cọm. Mình tì so mà phây mùi vì chùm mình tì đến nơi cọng ca cực cọm. Rồi bắt lục rút sân sên. Ây cơ xa. Thằng ngày bấm buôn tổ lá. Chỉ phó tàng sạp. Nơi khang trong tầm phố. Cảm kì bấm phót. Lê bấm mũi tờ xê thà. Nơi trong cái bẩm phót ni tùm bò tì mùi. Trăng lấy bẩm mùi cho xe thả sạc mà mất khiếu. Tổ tùl xe nà thị ca nâng xăng để sọc.
trong kho tí bà mùi, lấy bà mùi, trong lấy bà mùi. Sở xế thả. Sạ mà mất khiếu. Tổ tuôn kháng sẽ nà thị ca nâng sẵn để sọc. Xong bình chạy chung lục chạy cọm thá sạ mà mất khiếu cứ lục rú xong xên mê khá nhông. Hãy xong bình chạy bằng to rồi tiết thà. Ai cơ xa tặng ốc oh, nơi xo mà phí muối. Sốc tay chưa sẽ cất đây để khi nhóm xe chún tới mê khi nhóm cứ lục rú xong xên. Hai bình tâm mà tiết chún tới Pu nôn chìa. Bị bố gót mà bần tàu vến bì lục rù sân xến. Bần tàu bì lục rù sân xến, nơi biết đây lục rù sân xến, anh chương tức sẽ mò rục mục. Xong bình chạy chùn lục cháu cọng bằng này. Chơi lâu xong mắt. Il vient d'être fait référence à un document. Est-ce que nous pourrions avoir les références exactes? Je rappelle qu'il me paraît essentiel qu'on puisse avoir chaque fois qu'on cite un document ou qu'on se réfère à un document, qu'on puisse avoir les références exactes. ខ្ញុំជឿថាលោកចៅក្រមតម្រូវឲ្យខ្ញុំយោងទៅឯកសារជាក់ស្ដែងដែលចេញពីមន្ទីរស21. Vous avez indiqué, sauf erreur de ma part, que vous vous référiez à un document précis dans votre réponse. Est-ce que vous pouvez nous donner les références, la cote, le numéro 2RN de ce document? ខែ 10 ខែតុលា 1975 មានលេខ EN 00 019 108រហូតដល់00 019 0អសំពុះ126ចំណែកខ្លឹមសារដែលយើងអូខេដែលខ្ញុំបានយកមិនអំបញ្ញមិញគឺនៅ EN 00 019108
ខ្ញុំនិយាយយងអំបញ្ញមិញថាលោកគ្រូសុនសេនជាមេខ្ញុំស្ថិតនៅទំព័រ Je précise que en anglais, la page dont il est question est le 0 0 8 3 9 3, et c'est toujours le paragraphe 6. Et en français, 0 0 2 9 6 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
សូមលោកបញ្ជាក់មើលតើការបង្កើតមន្ទីរស.21នេះមានភារកិច្ចធ្វើអ្វីលោកចៅក្រមជាទីគោរពខ្ញុំសូមជម្រាបប្រសាសន៍ថា សូមកលាមជីឲ្យបង្ហាញឯកសារលេខ00357467នៅលើអេក្រង់កុំព្យូទ័រ នេះគឺជាប្លង់ទីតាំងមន្ទីរស.21លោកបានបញ្ជាក់ពីម្សិលមិញទីតាំងដំបូងនៃមន្ទីរស.21នៅចំណុចA
ពីនេះលោកក៏បានបញ្ជាក់បន្ថែមថានៅពេលមានទីតាំងនៅចំណុចអានេះប្រធាននៃមន្ទីរស.26កាលនោះគឺលោកណាតពីនេះលោកជាអនុប្រធាន ហើយលោកបានបន្តបន្ថែមទៀតថាទីតាំងនេះបានដូរទៅគុកធំពេជីហើយត្រឡប់មកទីតាំងចាស់វិញតើមូលហេតុអ្វីបានជាមានការផ្លាស់ប្ដូរទីតាំងក្នុងរយៈពេលដ៏ខ្លីជាច្រើនដងយ៉ាងដូចនេះ សូមជំរាបប្រសាសន៍លោកចៅក្រមនៅពេលនោះណានក៏ជាប្រធានការផ្លាស់ប្ដូរនេះយើងខ្ញុំអត់បានពិគ្រោះគ្នាទេពេលនេះខ្ញុំសូមជំរាបលោកប្រធានថាខ្ញុំរាយការណ៍ជូនក្នុងឋានៈជាការវិភាគនិងសន្និដ្ឋាន ការដែលយកមនុស្សមកសួរចម្លើយនៅត្រង់ចំណុចអាគឺចន្លោះផ្លូវលេខ360និងផ្លូវលេខ160នេះវាជាផ្ទះល្វែងវាជាផ្ទះរបស់មនុស្សរបស់មហាជន ដូច្នេះពិបាកក្នុងការគ្រប់គ្រងអ្នកទោះពេលសួរយ៉ាងនេះហើយបានជានានក៏ផ្លាស់ទៅឯខាងពេជីនេះជារឿងដែលខ្ញុំសັດ នេះជារឿងដែលខ្ញុំសន្និដ្ឋានដោយសុតសានចំណែកផ្លាស់ពីពេជីមកកន្លែងដើមវិញមកកន្លែងអានេះវិញដោយសារមេដាញ់ នៅទីនោះចំហភ្នៀវចិនឃើញនេះខ្ញុំសូមជម្រាបបញ្ជាក់បានតែត្រឹមប៉ុណ្ណេះឯងសូមទោស លោកក៏បានបញ្ជាក់ពីម្សិលមិញដែរពីបញ្ហារចនាសម្ព័ន្ធក្នុងការរៀបចំស.26ក្នុងការនាត់ធ្វើជាប្រធានតើលោកអាចបញ្ជាក់ឲ្យបានច្បាស់ជាងនេះតទៅទៀតបានទេតើនៅក្នុងពេលដែលនាត់ធ្វើជាប្រធាននៅមន្ទីរស.26នោះតើបានលោករៀបរាប់ខាងលើអញ្ញមិញនេះតើមានអង្គការលេខជាក់លាក់ក្នុងការរៀបចំដឹកនាំមន្ទីរនេះឲ្យបានទេ ជំរាបប្រសាសន៍លោកចៅក្រមសម័យដែលណាត់ធ្វើជាប្រធានខ្ញុំអត់មានគិតគូរទៀមទាសុំធ្វើអង្គការលេខទេហើយសមាជិកកម្លាំងដែលនៅទីនោះក៏ខ្ញុំមិនទៀមទាចង់ដឹងដែរព្រោះរឿងគេជាអ្នកគ្រប់គ្រង
khiêm mình lúc đấy thì càng nghĩ mình sẽ chọn thôi phong tôi ở kỳ thôi chứ không đăng ta càng nghĩ ấy để kỳ ở không thôi không thôi đôi chân sờ rộp một quýnh khiêm ai con thầy sẵn khai bàn thà càng nghĩ bởi trăm thằng ấy cục giang thật nơi lờ mình hồ chứ một đám không vạ đại chế bộ cô tí bày nì xò mà phải mũi bê có cả tầm bồn cục giang thì rốt sắp mục nì xong xong bằng chế chú bàn rầm bằng này xong ọ Pin xa mấy người lúc mà mình chạy đại thà bộ cơ lực đại dô mà thua ca nơi mình tì xo mà phải mùi nít dô bì con bố lê bằng bờ rộ bấy mô đọc bấy nâng cọng xùm ngặt ta nâng biết đại lúc dô bộ cơ lực bì mà tì mô đọc bấy mô dô tài nẹ chùm niên kháng xua chùm lái rư dô tài nẹ ca bì mô chùm mùi dìm ca bì ពួកយុតិជនកម្មាភិបាលដែលមកពីម៉ោ 13 xong như mà nói tiệt khăn bỏ prai bộ cầm áp bà dù tự chuẩn để khám vô mò bì mò đập bấy bình chốt tự khăn cọng xua chùm lái sơ tay cực nìa cái bên đó miền phía bên nhẹ trên nia ra xa bọc trong toal cái bên đó miền phía nhẹ cái bên đó miền phía nhẹ khiêm chặt tăng trên nia ra xa bọc trong nấy xong chỉ mới được ចៅក្រុមអំពីសមាជិកភាពមកពីម៉ោ 13 តាលោកនឹងចាំទេថាអ្នកសួរចម្លើយដែលយកពីមកពីម៉ោ 13មានឈ្មោះអ្វីខ្លះទៅ xong chúng mình đã bắt sát lúc chạy cọng nhạc đẹp xong dục mọc bì mọc đọc bay hơi ở nơi kháng xua chồng lấy miễn được tỏ tự tìm mối cứ bong mong này hơi chẳng thì mỗi cứ bong mòm này hơi chằn để mình sẽ mạnh không bàn đi bàn đi bộ cho bác lúa ở hơi cứ đọc rõi móc đọc rõi móc không bàn bà bộ cổ rụng đi đọc ra máu khi bạn bảo bộ cổ rụng đi chiên nhẹ xua chùm là dũng chứ lấy sạc dũng
nâng prao chi chùm nuôi ca rô bọc khiom. Bộ cổ tí bí cứ mật bọn. Bộ cổ nít khiom bát prao ở xua nhạc tố để xâm khăn chập tăng bị đau mà hốt ở trong bên trong. Bạn này thả là hốt đó ngay bằng bơm mẹ cả ra mà bọn bóng bóng chất sắp bóng mất sinh tiết miền bộ nẹ đèn màu bị khang ภูมิทมกบภูมิตำเนียบตำภูมิตำเปลืองเต้าคือตำเนียบเว่ยเนี่ยเดินมาไปภูมิทมกบมาไปภูมิตำเนียบตำเนียบหายนึ่งตรอบเปลืองเต้าภูมิตรอบยังตรอบเมียนโดยต่อตือตีมุ้ยชุมมันอ่อนนิมตะโกลพายจิตชุมกึมหายที่ปีคือมันนานประนานนี่ในภูมิตรงเงียบให้หนังภูมิตรงเปียงเตาหายกลายเป็นว่าสับแต่ปวกมาไปข้างภูมิปริจริมีนสารตึบอมเอื้อนชิ้นมกชิ้นหายมีนมันเนี่ยมาไปข้างภูมิเปรผสมตัวมาไปข้างภูมิสนุลคือมันเมียปนักเนี่ยสลับมาทายสมกลายเป็นนิคมอดจำชั่วโมงที่อายในความมันเนี่ยปีเดียดกำลังได้ยกมกปีกองปุ่นเลยผมเปิดรอยใบให้นึงกำลังกรงเนาะมีบานดอกเฮาโยมทวีจีเนสู้จำลายดีนะพี่น้องจำเรียบประสานลงจากกรมกำลังมาไปกรงเป็นโจลเตอร์จีเนสู้จำลายเตียงอ่ะไอ้กำนายกำลังมาเป็นเปิลร้อยใบเมียนโยมจำนวนมาจีเนสู้จำหลายได้สมบัติยอมลูกตะบานแตงตังเจียปะเทียนซอมาเพยมุ้ยในปีน้าเฮ้ยในเลือติตังนะ
ជំរាបប្រសាសន៍លោកចៅក្រមពេលប្រហែលពាក់កណ្ដាលខែមិនិនា ទោះបីការងារយឺតបន្តិចក៏យឺតទៅចុះឲ្យມັນដូចធ្វើទៅប្រមិនណាត់មានការទៅផ្សេងទៀតគាត់និយាយតែប៉ុណ្្នឹងឯងទេហើយដល់ក្រោយមកបានក៏និយាយទៀតថាឲ្យມັນណាត់ bằng hai ca nghe chắc bọc luôn là hai từ đối chân này nhận đại bình chi ở pháp đồ này cứ mấy nhóm lục rưu sân sên cần lại để chặt tăng pháp đồ này cứ nói cần lại thôi cá thôi mà đã bởi xin gì vô phần tì phân bình như mà đặt để không rì cá chúng nó cứ nên trong cho mấy sọ bề ខ្ញុំសូមបញ្ចប់ចម្លើយនេះប៉ុណ្ណេះ ទីតាំងដែលលោកដែលចាត់តាំងលោកធ្វើជាប្រធានស.21តើវាស្ថិតនៅលើទីតាំងនៅកែងផ្លូវ106 នៅលើផែនទីដែលខ្ញុំរាយការណ៍ជូនចៅក្រុមស៊ើបអង្កេតរួចហើយផែនទីភ្នំពេញខ្ញុំដាក់អក្សរ B គឺនៅខាងជើងបរិយាកាសផែនទីនេះមាននៅក្នុង សូមកលាមជីបង្ហាញទីតាំងនេះនេះផ្លូវសហព័ន្ធរុស្ស៊ីនេះផ្លូវសហព័ន្ធរុស្ស៊ី នេះ B នឹងផ្លូវសហព័ន្ធរុស្ស៊ីត្រង់ចន្លោះផ្លូវលេខ 320
nâng phải mở rộng phải bí mở rộng bầy nâng. Nên cái này để chúng tôi quăng mùi này. Cái này để chúng tôi thích cả cho mùi mê hãy cắt chặt tăng áo kiểu thức bất thiện nâng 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 cái này nâng. Thế để chúng tôi thuê cá nâng chúng tôi chỉ rách tăng chỉ bún chỉ rung trô về. Nơi lưu đoàn phải mở rộng bầy. I'm sorry, Your Honor, could the graphier just lower the map a little bit? Thank you. Damnang Saprinya, some chunk some oi, chun chop chowder, got some chippy block, nagle panty nung tick. Tata block, we mean block A, B, C, D, nung tata block ni moody moon, done by oi, on Samnakan, jewel, nagle panty nung, then mean plumber road up and binding, tata block ni moody moon, chip block A. Trangna block, chirati plung, the Naki Kusungapi cheat. Trong na chi block bỏ bộ rầy kê la xong rồi có tình trị làng vinh để phần năng bà ở côn xong ở côn lục xã hạ bởi anh nhá khâm xong mình dạ thà Nì Sật Chia cần lái đại lực hiếm tự tuôn cao ở tí xin em ai có cát mân tí xóm phê mùi. Cứ sật thà ní rọt phê lưng còn phân bình. Tí bì Bề Chia cần lái để không thôi cá chừng mùi nâng mê không được rút xâm xến chập tăng bài bị khẽ đọc. Mà bọn bố rai hát xâm xâm tục mà bọn bố rai chất sắp trăm là hốt mà. Là hốt mà đó thằng ngày đọc trăm xây hà mà bọn bố rai chất sắp bầm bầm. Ai chậm này xế cứ chia bộ rây cây là bộ rây cây là này vừa miền ả à kia mùi thông này nó khang thấp bốn này bài mục mô rộp lên lịch mô rộp 8 bì
cần lấy đi hai đẹp buồn hai khi ông ta thuê cao tầm bốn hai lần mà lực pi tiệt xong mình chặt tháp buồn nuôn nó cứ nuôn chi à nơi không thấy không bạc cao nó cái hai bằng nuôn hai xong bản đồ bản tính từ tiết xong từ lơ xong ở đây tiền từ lơ mà ở khơi này nè mà ở khơi plus thiệt luôn ở khơi plus thiệt luôn từ lệch tiền từ lệch từ lệch tiền à anh này tiền bản nè dê này để không ta xây nè dê để không ta xây nè ai cho khóng cho khóng bản dê để không ta xây nè cứ chìa vịt xe lấy xong xong tôi bút tất cả vịt xe lấy bếp sổ ra mà rất đại bụng luôn hai không ta thử cả nhấc nhọc cả lại nè chân kỳ nè nè nếu xong bình chọc cả rì cả chung bị bà nhà đi bật này. Your Honours, I wonder whether it's possible to just put the ERN number of that map in the record. So far we have the other map, which also has A, B, C and D, so that there is no confusion. Can we mark the record with ERN 00153576? จับจูลตามในกำหนดเหตุปฏิจจารกปีโปรเอกสารตระบันปีนิดเรื่อยๆไอ้องค์จำเริ่มประกาศสมระมาเพย์ในที่เราดอลมองดอกมุ้ยสมจูนจูวิ่ง